Mejuah-juah, senina turang kekelengen Tuhan, pengarapen kami bas perjumpanta, bas paksa sendah enda, tetap maba keriahen man banta, i bas kita banci tetap ernalem man Tuhan. Jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta guna bahanta minggu enda. Bagi biasana ate kami nehken sada pujin man Tuhan, i bas enda radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 374. Ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man bandu. Kugelem pedah ras padandu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Kam i bas geluhku. Mari ras kita ertoto. Ipuji, isembah kami Kam tetap i bas gedang-gedang kegeluhen kami, Tuhan. Tek kami, Bapa, keleng ateNdu tetap la erleka i bas geluh kami. I bas paksa enda pe jumpa kemahenNdu ras perpulungenNdu, aminna gia arah siaren enda. Tek kami perjumpan kami maba keriahen ukur. E maka i bas perpulungen jabu-jabu kami sekali enda pe masu-masu Kam tetap arah kataNdu. E maka ajari kami ngangkesa alu kuasa KesahNdu. Bujur Bapa, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda bahanta isuratken i bas Kitab Kolose 3 ayat 1 seh 4. Bahan enda bali ras Saitun. Saja temana sitik mungkin agak berbeda. I bas perpulungen jabu-jabunta temanta e me kap keke ras Kristus. Perpulungen kekelengen Tuhan, Ngerana kerna kekeken Kristus, enda sada tanda man banta. Maka kai si enggo ikataken Yesus bas paksa kegeluhenNa, maka la banci lang ibentasina kerina kiniseranNa, seh paksana Ia mate, tapi la ngadi sebab lit denga kekeken, enda pe langa ka ngadi, seh ka kari Yesus iangkat ku Surga, janah sada perpadanenNa si langa denga seh i bas paksa enda e me kap kerehenNa si pedua kaliken. Kekeken Kristus enda rusur si enggo sibegi, enda maba pengertin man banta, maka i bas kekeken enda i je teridah uga kuasa Tuhan, kuasa nandangi kematen, kuasa nandangi sada kebiaren si lit i tengah-tengah kegeluhen manusia. Manusia mungkin i bas paksa e adi enggo mate uga. Memang lit ka nge si ngatakenca adi enggo mate ya enggo dung. Tapi arah kekeken Kristus, arah pengajaren sope denga Ia mate, keke, i ja Yesus ngerana kerna perpadanen maka lit sada ingan si enggo ipadanken. Enda ngatakenca, apa yang Tuhan sudah perkatakan dan janjikan itu sudah mendekati kenyataan. Perpulungen kekelengen Tuhan, adina i bas pengogenta, maka arah peristiwa kekeken enda, apa yang berbeda? Secara manusia Kristusnya nggak berbeda. Ninta me bage. Sebab ikatakenNa pe man Tomas, "Adi memang la kin kam tek Aku si enggo mate genduari enggo keke, uga maka banci kam tek, banlah bage." Itu menunjukkan Tuhan mau mengatakan bahwa Tuhan yang ada sebelum Dia bangkit adalah Dia yang ada sebelum Dia disalibkan dan mati. Enda perlu sigarisbawahi. Dia adalah Tuhan yang sama. Alu bage, adi Ia Tuhan si bali, kai dage si beda? Perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me kap kami jadi poin penting i bas kita perpulungen jabu-jabu bas berngi enda. Harus ada yang berbeda di dalam kehidupan kita. Dagingta enda bage nge lalap. Dagingta enda daging si enggo kari kita mate, macik ia. Tapi ketika kita masih hidup, seharusnya orang yang menerima Kristus dengan sungguh-sungguh, ya, enda perlu sigarisbawahi, kalak si ngaloken Kristus alu dem ketutusen harus lit bedana. Janah peristiwa kekeken Kristus enda harus simaknai bahwa itu juga ketika kita membuat sebuah peringatan merupakan momentum perubahan dalam kehidupan kita. Momentum yang juga kita harus ambil sebagai momentum evaluasi dalam kehidupan kita. Ate kami ngatakenca, uga nge kinitekenta, sope denga siperingeti kekeken e, ras kenca enggo siperingeti kekeken Yesus e. Atau paling tidak kita banci kita rukur, sebelum saya sampai pada peringatan tentang kebangkitan Kristus, seperti apa ya kehidupan saya? Banci kuakap siukur-ukuri kentisik kerna si enda. Uga kita sebelumna. I bas uga kita sebelumna, tentu ateta nggar-gari. Masih adakah kekurangan-kekurangan yang kita miliki dalam kehidupan kita? Ketika kita menemukan kekurangan-kekurangan itu, itulah menjadi titik tolak perubahan ketika kita memperingati kebangkitan itu. Ate kami ngatakenca, ibaba kami ku bas contoh maka, Adi Pustaka Si Badia da kam perukurenndu, lanai kam ngukuri kerna perukuren-perukuren kerna doni, tapi enggo beralih perukurenndu kerna perukuren kerna erta-erta surga. Contohna ate kami ngatakenca bagaimana sebelum dan sesudah para murid menerima Kristus dengan kebangkitannya. Khususna kari kenca ajar-ajar ngaloken Kesah Si Badia i bas peristiwa Pentakosta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kita bisa melihat bagaimana para murid ketika Yesus ditangkap menjelang disalibkan, apa yang terjadi? Mereka lari terbirit-birit, mereka kocar-kacir, dan ketika dipertanyakan, "Bukankah engkau murid Kristus?" Kai si jadi? Mereka menyangkal. Mereka ningku aminna gia sisada ngenca Simon Petrus ngatakenca, "Ise la kutandai, aku labo enda bage si bage-si bage," telu kali. Tapi itu juga mengatakan bahwa orang-orang yang ada sebelumnya bersama dengan Kristus, ketika Yesus mengalami itu, mereka tidak ada bersama dengan Yesus. Dauh-dauh nari tatapna. Itu mereka sebelum Yesus bangkit, naik ke surga, turun Roh Kudus. Tapi labo ate kami ngatakenca harus ka si time ka Pentakosta pagi maka enggo sidalanken kai si jadi sura-suranta guna banci berubah. Tapi momen peringeten kerna kekeken Kristus e, i bas ninta kita ipekeke ras Kristus, ndai kami enggo ngatakenca harus ada momen perubahan yang kita lakukan. Murid-murid banci sidah, perubahan yang paling mendasar adalah ketika sebelumnya mereka takut berhadapan dengan maut, takut untuk menyaksikan tentang kehidupannya bersama dengan Kristus. Tapi ketika mereka sudah menerima Kristus secara benar, tidak ada ketakutannya. Mereka bahkan ke mana pun, di mana pun, dengan penuh rasa percaya diri dan sukacita memberitakan tentang Yesus itu. Senina dingen turang, perpulungen kekelengen Tuhan. I bas momen-momen kegeluhenta si genduari, i ja kita tetap nggeluh denga, dihantui dengan perasaan cemas mungkin, perasaan khawatir, perasaan tidak menentu dengan situasi virus COVID-19, kapankah ini berakhir? Tapi mari kita melihat apa yang terjadi dengan kehidupan iman kita. Jangan-jangan karena ada virus corona ini, COVID-19 ini, justru kinitekenta reh mundurna. Kita jadi perbiar, istilah darat ah menjadi paranoid. Kai-kai sitik mbiar, kai-kai sitik mbiar. Tapi labo ate kami ngatakenca enda, enggo pernah i bas siaran-siaran sebelumna kataken kami, melantar ula, tapi perbiar. Enda pe la man bahanen. Apakah kehidupan kita dalam masa-masa penantian akan bebasnya kita dari ancaman virus COVID ini justru membuat kita semakin ketakutan? Lalu di mana iman kita? Tapi bukan berarti kalau kita punya iman, ku ja pe erhati-hati kita. Enggak seperti itu juga. Tapi bagaimana dengan iman yang kita miliki? Kita semakin menyatakan, "Aku semakin berani untuk menyatakan aku pasti menang." Kenapa? Karena Tuhanku menang. Keyakinan si bagenda rupana akap kami jadi momen perubahanta. Bagaimana peristiwa kebangkitan Kristus itu juga membawa makna dalam diri kita untuk berani berubah, untuk berani menyatakan iman secara lebih benar lagi. Adi la lit persoalen, tempa tenang kerina. Bagenda sangana mbelin persoalen. Je, mungkin saja ada juga yang mengatakan, "Oh, saat ini aku sangat butuh Engkau, Tuhan." Lalu yang Tuhan inginkan yang seperti apa? Yang Tuhan inginkan sebenarnya adalah ada perjalanan kehidupan iman yang konstan. Konstan dalam arti tetap ketika dia aminkan dalam segala situasi berlaku dalam kehidupannya sebelum ada situasi seperti sekarang, maka saat ini juga kita harus berani meyakinkan bahwa Tuhan terus menyertai kehidupan kita. E maka makna kekeken Kristus i bas paksa enda ate kami ngatakenca man banta, senina dingen turang. Mari kita melihat saat ini apa yang bisa kita ubah. Perasaan-perasaan seperti apa yang masih mengganggu pikiran kita, perasaan-perasaan seperti apa yang masih mengganjal di hati kita. Mari kita lihat ini dan kita coba dengan melibatkan keikutsertaan Kristus dalam peristiwa kebangkitannya. Dia akan mengubahkan kita. Sehingga hidup kita akan menjadi lebih optimis dan optimis ke depan. Janah enda me ate kami ngatakenca. Dalani kegeluhenta. Kinikeken Kristus mabai kita jadi umat pemenang. Kinikeken Kristus mabai kita reh pangna naksiken kinitekenta. Semakin berani menyatakan, "Tuhan menyertai aku. Tuhan menyertai keluargaku. Tuhan menyertai bangsaku. Dan Tuhan menyertai dunia ini. Karena aku, keluargaku, bangsaku, gerejaku, dunia ini, itu semua milik Tuhan. Dan harus kita percaya, Tuhan menyayangi miliknya." Selamat Paskah, selamat menyambut kebangkitan Kristus. I bas kegeluhenta, semangat berubah untuk lebih baik lagi dalam mewartakan kabar keberanian kita, kesukacitaan kita, kesaksian kita hidup bersama dengan Kristus. Tuhan si masu-masu. Amin. Ertoto kita. Bujur o Bapa, i bas kataNdu, Kam tetap si masu-masu kami. Gelah i bas kerina dampar kegeluhen kami, khususna ras peristiwa kekeken Kristus si peringeti kami. I je tetap mabai kami, reh ngasupna ngidah perdalanen kegeluhen kami ras Tuhan, maka i bas paksa si ugapana pe Tuhan tetap nemani kami. Pasu-pasu perpulungenNdu, pasu-pasu bangsaNdu, pasu-pasu doni enda Bapa. Gelah alu bage, i bas situasi perbeben kami si bali bas paksa genduari, tetap lit keyakinan kami bahwa hidup kami adalah hidup yang berkemenangan bersama dengan Tuhan. Bujur Bapa i bas kataNdu, bujur i bas perjumpaan kami, alemindu ka i bas salah dingen dosa kami, i bas Yesus kami ertoto dingen ngataken bujur. Amin. Mejuah-juah, Shalom, salam sehat Indonesia.